Depi Mars sa lannen, plizyer lotel Sesel i fermen, pa pe fonksyonnen. Byensir, pa akoz zot in deside, me akoz zot forse fer li, lefet ki lemonn pe fer fas avek en pandemik viris korona. E sa viris i fer ki preske tou bann biznes ki depan antyerman lo touris, nou kapab dir pour le moman, pa pe fonksyonnen, pa zis Sesel, me dan lemonn antye. E Sesel, nou annan plizyer lotel, laplipar lotel nou kapab dir ki ankor fermen, parmi i Le Duc du Praslin, e avek mwan mon annan son propriyeter, Msye Robert Payet, ki zwenn nou. Robert, bonzour. Dabor, konman ou sava ozordi bomaten? Bonzour, Barbara. Bonzour tou dimoun. Byen, mersi. Abitye lev granmaten koumsa, me selman. Lasante byen? Lasante byen, so far. OK. Mon konnen, Robert, ou en biznesmenn Seselwa ki'n fer, nou kapab dir, bokou sikse dan domenn touris. Taler nou ti pe koze, nou de, ou dir mwan ou ti konmans pti, dan en pti guest house, e ozordi mon kapab dir ou annan bann lotel tre popiler Sesel, byen gran, byen zoli, byen atiran. Dabor, avan ki nou al lo fason ki ou biznes in ganny afekte, petet pour bann dimoun dan lakour ki ti a kontan konn ou en pti pe plis, rakont nou, ou annan biznes Praslin, eski ou en dimoun Praslin, ki mannyer ou ti konmanse dan sa biznes, petet ou lanfans, ki mannyer ti ete, eski ou sorti dan en fanmir ki ris, ki ti annan larzan, lefet ki sa groser lotel ki ou annan i fer dimoun krwar pour dir ou'n, konmsi koze, ou'n ne avek en pti, me i apel sa kwiyer lor dan labous, ki mannyer ti konmanse pour ou? Wi, Barbara, mon krwar, well, listwar long, mon bezwen koup li en pe kourt, sa nou pou koz zis lo la. Wi, mon krwar bokou dimoun ki konn mwan, sirtou bann dimoun Pointe aux Sales, ki konnen ki mannyer mon paran ti konmans dan sa biznes, e lavi lontan pa ti fasil ditou, parey konmela. Mon sa zenerasyon petet ki'n, bann dernyen zenerasyon ki'n, ou kapab dir, ki'n konn lavi dir. Struggle. Wi, i annan marmay konmela, wi, konn lavi dir, akoz petet zot paran i dan drog, whatever, isi laba. Me sa i en lot kalite konmsi. Lontan, pa ti fasil, pa ti ganny tou sa ki ou le, ti tough, mon paran in lager kantite konmsi. Pour met sa, pour met, konman dir, pour met manze dan labous konmsi, konpran? Parey taler mon ti pe rakont ou, mon dir, ou sitan pe rod en pti keksoz lontan, konmela i marmay, son paran, sa ki le i gannyen. Lontan ou sitan rod en keksoz, parey mon pe dir ou, zour sopin ti sorti 10 sou, ti vin 1 roupi, mon ti sov lekol 2 zour, 2 oubyen 3 zour, zis pour al anmas sopin, pour ou kapab ganny larzan, konmsi ou konnen. Mon ti al tir zourit, mon ti al rod koki pour vann ek sa ki pas obor semen, mon ti annan en pti katyolo, mon ti annan en pti pirog, mon ti al lapes, mon ti tanp kaze, mon ti vann obor semen. Mon ti ankor annan 12 an, mon krwar. Nou ti fer tou sa la. Ou konpran? Be, akoz ou ti anvi en pti saving, en pti larzan pour fer aste keksoz, petet ou paran ti napa sa kantite pour donn ou, ou konpran? Menm si sa letan ou pa ti so materyel, i ti zis, ti en hobby osi pour ou, petet ou pa. Me selman i pa ti fasil, ti en lavi dir, nou ti struggle en kantite pour sa. E mon papa ti annan laferm poul, e mon travay kantite pour mon papa dan laferm poul, apre lekol, ler mon le dispit, dan weekend, ler mon zanmi, sa be mon papa pe dir mon vin ed li, tou sa la, konnen, ou pa ti kapab annan en ta travayer, ou annan ti laferm, ou konnen. So, ti tough. Me selman mon ti enjoy mon lanfans, e mon byen kontan mon pas dan lanfans dir akoz se sa ki'n fer mon kapab fer sa ki mon pe fer konmela. E napa en dimoun ki montre mon travay, napa en mon travayer pour konn travay plis ki mwan, oubyen i dir, be, ou parese isi laba, wi. So, mon, pour ariv apre ki ler mon paran ti annan sa pti guest house la. Be apre, finalman, mon papa ti dir, be, bon, mon dir, be, papa, nou sey bouze. Be mon rapel sa letan, pour ganny en, gouvernman ti dir, zot anvi devlop Praslin, e si zot al fer plis lasanm, fodre sey rod en landrwa Praslin, a donn nou en license laba. Be nou move Praslin, e depi kan mon move Praslin, apre pa tro lontan apre, mon'n fini lekol, mon al lekol dan lotelri menm deor, mon tournen ek mon degre, ler mon tournen, mon travay ek mon papa, nou ti annan en pti lotel, trwa lasanm. E mon tournen, e depi sa zour, mon pa'n arete, debrouye. Pa'n arete, zanmen, napa en lannen ki mon'n aret agrandi lotel, ou war. E wi, kan ler in ariv koumsa. Be ki mannyer ou biznes in ganny afekte avek sa pandemik COVID-19? Well, avek nou biznes normal, totalman, parey tou lotel, e en sel kou, pandan de trwa semenn, ou sorti lo 80%, ou desann lo zero. Ziska dernyen zour, mon krwar se dan le 30 Mars, mon deside, mon dir, be, ti annan enn de ka Sesel, ti annan sa bann ki ti pe rod contact tracing, ti annan ankor kliyan pe vini, ti'n fini ariv, alor ti'n fer fini ariv lasose, mon rapel, mon ti call lazans, mon dir zot, be, nou pa pou pran sa risk, e i pa fer sans osi. Mon ti fini war pour dir nou pe al ferm lotel. I pa fer sans pour mwan run en lotel avek de trwa lasanm. Plito mon kit li fermen. So, mon ti deside pour dir, be, it's time to close, e mon fermen. Menm si annan enn de lotel ti ankor annan de trwa kliyan ladan. Pandan, ziska la dernyerman la, trwa kliyan, be nou ti deside fermen. Parski, premyerman, nou pa ti le pran sa risk. Dezyenmman, i pa fer sans pour kit en gro lotel ouver avek de trwa lasanm. I kout en kantite larzan. Ou konnen, Robert, petet sitiasyon viris korona, lafason ki'n tap lemonn, mon toultan dekrir li, se parey lanmor sibit dan fanmir. Konmsi tou keksoz ti byen, zis en sel kou, tou keksoz i vin mal. Petet mon bann moman mon kapab dir ki'n en pe mark mwan dan sa sitiasyon, se letan ou tann dir bann avyon pe ale, en sel kou airport i vid, ou demande, be konmsi eski i realite lavi oubyen mon dan en rev? Ou konnen, konmsi ou pe pran ou letan pour asimile, eski pour ou, konman en biznesmenn kot, mon mazinen, konmansman lannen, ou ti annan, ou ti pe war keksoz pe al pozitiv. Konmsi ki mannyer ou'n asimil sa, asize, aksepte pour dir, OK, i en nouvo sitiasyon, en nouvo lavi ki pe vini, nou bezwen fer fas avek. Konmsi ki mannyer in ete pour ou? Parski ozordi, ou pa ankor 100% krwar. Parski ozordi, ler ou asize, ou krwar ankor dan en rev, ou, en. Be selman, nou tou, mon krwar, ler ti tap nou, zanmen nou ti pou mazinen ti pou al 3 mwan. Mon krwar pa si en dimoun, menm, mon krwar zour Prezidan ti monte, ti fer lanons, mon krwar pa si menm li menm i ti konnen pour dir, nou tou nou ti krwar pou al 3 mwan. Ou konpran? Petet. Personn pa ti kapab mazinen pour dir ziska la ozordi oubyen ankor de trwa mwan, nou riske pa ankor trouv touris Seselwa. So, i difisil akoz sa lannen ti en lannen fantastik pour touris Seselwa. Pour ou menm, ou ti pe war previzyon ti bon? Mon get mon bann booking an Fevriye, ti enkrwayab, fantastik konmsi. Mon get, nou ti ankor Fevriye, mon get Out, mon ti preski plen pour Out. Mon pa ti kapab krwar konmsi, ou konpran? Mon dir, be, prezan, sanmenm sa ki'n fer ou, i fer ou invest tou, konnen tou keksoz dan, prezan ler ou lotel ti pe al fini, prezan ou kalkile, ou dir, be, lotel pe al fini, ou get ou bann booking lafen lannen, fantastik. Ou pran tou larzan, ou dir, be, degaze pour ou anvi fini sa, fini sa, fini sa, ou konnen? Ou konnen, ou annan bann extra work, ou dir, be, annou profite, nou a aranz sa, nou a fer sa, ou konnen, akoz Desanm toultan, avan Nwel ek Zanvye, toultan i annan en slowdown, toultan sa i normal sa. So, ti annan en pti slowdown. So, ou profite, ou fer bann keksoz, ou get sa booking pe vini, ou dir, ou ava kouver, apre sel kou, laport i fermen, ou konnen. Konmsi ou zenn vin souden. Be ki mannyer ou pe cope avek sa sitiasyon? Wi, pour premye mwan, nanryen, ferm konpletman, parey mon dir ou, depi dan le 20 Mars, kan la nou, Mars, Avril, Me, la i fer apepre 2 mwan. Me depi le 20 Mars ziska lafen Avril, nou'n ferm lotel konpletman e nou'n asize, se fer rezon. Ki mannyer ou pe cope? Premyerman, nou pa ti kapab, nou ti fermen, parey mon dir, akoz ti annan bann ka deor, menm si nou restoran ti kapab marse, mon still pa ti ouver akoz ti annan ka Sesel. So, mon pa ti le pran sa risk osi. Prezan ler nou'n war pour dir keksoz Sesel pe aranze, ka pe diminyen, tou dimoun an karantenn, napa isi, napa laba. E ler zot in ouver, ki par egzanp restoran i kapab marse isi laba. Prezan nou'n asize, nou fer rezon, nou dir, be, nou pa pou kapab asize, nou bezwen fer keksoz. E mwan, mon konnen pour dir mon lotel, depi avan, bokou letan avan COVID, avan, nou ti touzour ouver laport pour Seselwa. Actually, mon krwar, napa en lotel Sesel ki pa'n zanmen akey Seselwa. Konman ou war lo Facebook, enn ler i dir la prezan zot bezwen Seselwa, lontan pa ti le touris, zanmen in leka sa. Tou lotel Sesel, guest house konman gran lotel, ti akey Seselwa. I annan lotel ki menm i annan bann Seselwa i ganny bann loyalty card, parey Filia, de landrwa, i annan sa. So, e selman petet zot pa ti fer promosyon pour Seselwa. Zot pa ti advertise. Selman touzour ti annan en resident rate, parey nou dir, si ou en Seselwa, ou ganny en resident rate. Selman wi, i annan lotel, zot resident rate ti en pti pe, ti still en pe ser, ti napa sa gran diferans. Me nou, nou le dir ki nou, toultan, nou annan en promosyon la, nou promosyon avan COVID ti zis 500 roupi pli ser. So, i ti preski parey li, ou konpran? So, se pour sa ki mon'n asize, mon'n dir, be, nou deza popiler ek Seselwa. Why not nou bezwen bouze. Napa touris. Seselwa osi annan larzan isi. Akoz nou pa kapab, e pli safe pour en Seselwa vin kot ou, pour le moman, ki en touris, parski ou napa krentif so far, parski mon konpran, nou bezwen esey fer serten distans, serten laba, menm si i pa tro fer sans pour mwan, parski ou al dan en bis, oubyen ou al par la, dan en laliny, napa social distancing landrwa pour fer, ou le fer social distancing lot landrwa. I pa, pour mwan, i pa tro fer sans. Anyway, selman nou still follow bann rules ki ganny met devan nou. Nou bezwen follow. Sa i lalwa, nou bezwen follow. Me selman, parey mon pe dir, avan, nou ti fer sa promosyon. Me selman, avan mon deside pour fer sa promosyon, mon fer rezon, mon dir, be, i pou vo lapenn pour mon fer sa promosyon? Akoz lontan ler Seselwa, tou keksoz ti normal, dimoun ti annan zot larzan, ou konnen tou dimoun ti biznes, tou biznes ti marse. Nou ti ganny kwa? En sis lasanm, kat lasanm, sirtou dan weekend. Pa tro tro ganny Seselwa. Konmsi Seselwa pa ti tro tro profit son pei, mon kapab dir. Me apre lezot lotel osi ti ouver, ti annan lezot opsyon pour zot ale osi, probably. Prezan mon dir, be, i vo lapenn la pour mon al fer promosyon ek sa lavi dir, ek sa Seselwa petet napa larzan, petet pa pe ganny peye, whatever. Prezan mon dir ek mon management, mon dir, mon pou fer promosyon, nou pou fer li vreman rezonnab, vreman bon marse. Kanmenm nou pa fer profi, pa fer nanryen. Si nou kapab pey nou bann bills ase. Annou fer en promosyon, nou kapab pey sa bann bill akoz, alor, en lotel parey mon, fermen konpletman, napa kliyan, apard saler separe, nou annan en gro bill pour peye tou le lafen di mwan. Ki annan dan sa bill? Ou annan elektrik. Mazin en lotel parey, nou pey 400 000 roupi elektrik par mwan. Kanmenm ou fermen, mwan pase mon fermen konpletman, mon bill elektrik still ariv 150 000 roupi. 150 000? Ou annan elektrik, ou annan en kantite ou bann management, ou lwe lakaz pour zot. Ou annan rent, menm si ou negosye rent, i ankor la li. Nou annan rent, nou annan elektrik, nou annan lasirans. Gro lasirans tou le mwan. Ou pa kapab tir lasirans lo lotel. Ou annan staff meals, ou pa kapab kit ou fermen, ou annan tou sa sekirite ki vey lotel, ou annan ou lasanm, ou bezwen pas balye ladan toulezour, ou annan zarden, ou pa kapab les zerb pouse, ou annan, pour sa mwatye ou staff kanmenm i fermen, bezwen la li. Ou annan kwizinyen pour kwi manze pour donn sa bann, nou bann staff. Bezwen aste manze li menm. Bezwen aste manze. Luckily, nou annan gro stok ki nou ti deza aste, de pour fer lotel marse, i ankor la li. I ankor bon. I ankor bon, i ankor tou keksoz konmsi. So, ler mazinen nou dir, be, ki mannyer, konbyen letan ou pou boul lanmen dan ou pos pour pey en keksoz ki reveni pa pe antre? Ou konpran? Parey bokou dimoun ankor deor i koze, i dir, lotel i annan rezerv. Wi, ou annan rezerv. Ou annan rezerv pour pey en bill 30, 20, 10, 30 000 roupi, en biznes ki pti, petet i kapab manage sa. Me ler ou annan depans, ou annan saler, en lotel ki annan saler milyon, 2 milyon roupi par mwan. Plis ou annan en depans 500 000, 1 milyon, ki kanmenm ou fermen, ou bezwen war, me konbyen mwan ou annan rezerv pour sa? Ou konpran? So, i pa fasil, i pa fasil ditou. Prezan nou dir nou bezwen fer promosyon pour sa, apard sa lasistans ki ou sipoze petet gannyen ek gouvernman, ou dir pour saler, e gouvernman pa pey tou keksoz pour ou. I pey saler, si i pey saler, be what about the other the other expenses. So, mon dir, be nou bezwen fer promosyon at least rezonnab, zis pour kapab kouver sa bann bill. Pa pe mazin profi la. Zis pour, e nou promosyon i sitan bon marse, menm mon management i dir, be, konmsi, be, tro bon marse, kliyan Seselwa menm ki vin kot mwan, i war degre mon promosyon i rezonnab. E selman, i pey mon bill, i kouver mon bann depans, san sa, i pou difisil. I pou difisil, difisil. Mon pran pitye pour bokou lezot lotel. Menm bann pti lotel konman gran lotel, bann ki ferm konpletman. Zot annan depans zot, apard sa saler ki gouvernman i asiste zot. E mon pran pitye pour bann ki pa ganny lasistans gouvernman. Akoz, i annan, apard sa saler, i annan kantite zot depans. Saler i senp par ou depans. So, i difisil, me selman, mon promosyon i marse, mon promosyon i marse, e akoz mon krwar nou pe ofer en keksoz ki vreman valer pour Seselwa. E Seselwa i welcome, e enkrwayableman apresye, akoz zot ganny en sans pour vreman. E la i pa en ler pour vin pran profi lo dimoun la, wa. Nou tou nou bezwen fer en zefor. I fer mwan lapenn ler mon war bann pri laboutik ki monte, ou konpran? Konmsi mon tann toulezour lo Facebook isi laba, ou tann dimoun pe dir pri in monte, mon konpran, i annan pri in monte akoz petet avyon i ser, be bann lokal, bann keksoz lokal ki pe monte, akoz i monte sa kantite? Pa profite, wa. Wa, i pa ler pour profite. E pa profite, ou benefisye, ou konpran, akoz dimoun i aste plis, dimoun i konsonm plis, dimoun i, konnen, si mon ti fer mon promosyon pa rezonnab, mon pa ti pou gannyen. Finalman, ou perdi tou keksoz, wa. Be, ozordi, si mon pe get en pti pe statistik yer, viris korona, Lerop, mon parl lo Lerop akoz lefet ki i nou main market. Par egzanp, Larisi, nou vwar ki lenfeksyon ankor en pti pe o, me ka lanmor i desann. Lespanny, 859 nouvo ka, Langleter, 2000 nouvo ka, Itali, 397, Lafrans osi desann, Lalmanny i desann. Sa i montre pour dir Lerop pe evantyelman, sa nou kapab dir in plato. E si tou keksoz i al koumsa, petet evantyelman nou kapab vwar zot sorti dan sa sitiasyon COVID-19. Mon aprann ki lasaler osi in konmans anmerde Lerop. Mon pa konnen si sa i en fakter pour met korona anba kontrol. Eski la lefet ki sitiasyon pe sanze dousman, dousman Lerop, ou petet sitiasyon booking pe sanze, eski ou pe vwar, konmsi koze light at the end of the tunnel, i annan dimoun ki pe konmans booking, pe konmans bookte ou lotel, ki mannyer pe ete? Ou konnen, mon krwar ankor i tou lotel, tou bann booking ki nou ti annan pour Out, Septanm, Oktob, Novanm, Desanm, preski tou i ankor la li, en. Bann booking i stand li, en. I pa ankor bokou cancel. Tou booking depi Mars, Avril, Me, Zen, Zilyet, preski tou in cancel. Akoz sa touris in fini war pour dir i pa vo lapenn pour li ale. I napa flight, premyerman. Me selman i annan bokou booking ki i ankor la. Swa zot pou cancel, swa sa dimoun i la, pe regarde eski i pran en flight, keksoz pa aranze, in fini fer son plan, in fini sa. So, mon mazinen ki, me selman nouvo booking, napa kantite nouvo booking ki pe antre. Napa bokou nouvo booking ki pe antre, parski napa lensertitid, ou konpran? Mon krwar tou dimoun pe atann flight konmans vini, petet keksoz a sanze, parey ou dir la, parey ou dir lo sort of son plato ki sa. Ler dimoun ava konmans ganny konfidans ki keksoz pe amelyore, mon mazinen petet i a sa. Ki mannyer nou pou resevwar sa bann kliyan, sa i en lot kestyon. Me selman, mon mazinen, dan sa 2 mwan ki pe vini, petet nou ava vwar keksoz en pe meyer. Selman nou, mon pa pe ekspekte pandan gran keksoz konmsi la deswit la. Be, mon annan dimoun la ki'n dir, eski zot, anfet, ou pe fer en pri spesyal, parey ou'n dir, pour bann touris lokal. E dimoun i dir, kontan zot lotel, e mwan i enn kot son fanmir i ganny bokou birthday, alor si pe mazinen pour li vin pas en weekend kot ou lotel, mon krwar, konmsi koze ou marketing pe byen marse, me ou'n dir pour dir sa larzan ki ou gannyen avek Seselwa i ed ou pey ou bann bills. Ou annan lasistans avek gouvernman ki pe pey ou bann saler, byensir. Ki mannyer ou konman en biznesmenn ou pou dekrir, ki ou lopinyon vizavi sa lasistans finansyel ki gouvernman pe ofer? Alor, depi plis ki 2 mwan, depi ler Prezidan ti anons lasistans, mon fek ganny en serten lasistans Vandredi. So, plis ki 2 mwan apre. Sa i vedir ou bann travayer pa'n ganny peye pour 2 mwan? Non, ganny peye. Mon bezwen rod en fason pey zot. Me selman, i ti en mwan fristre konmsi. 2 mwan fristre konmsi. Akoz ou dan lensertitid. Mon krwar i still annan, yer mon war lo nouvel, i still annan, i annan landrwa, i annan lorganizasyon ki pa ankor ganny peye, pa ankor ganny lasistans, parey nou dir. Nou tou, i en keksoz nouvo ki'n arive, mon pa pe blanm personn, pa pe blanm finans, minis, whatever, me selman, mon krwar in en challenge en pe tro bokou pour zot, mon krwar. In vreman difisil petet pour zot manage. Me selman sa ki pli enportan, se ki sa kominikasyon ki'n manke konmsi. Ou konpran? Sa kominikasyon pour eksplik sa biznes, pour dir, donn en pe letan, tel, tel keksoz, ou konpran? Bokou biznes in fristre akoz sa. E se vre, mon dir ou, mon krwar pa, i en keksoz ki 4000 e kek ka in met devan, in vreman en tough travay pour sa minister deal avek, mon mazinen. Me selman sa kominikasyon in vreman fer dimoun fristre, i ankor annan dimoun ki fristre. La, akoz i pa ankor ganny peye. Konmsi mon ti ava enplor minis petet, konmsi regard bann ki pa ankor ganny peye, e fer sa kominikasyon konmsi. Donn zot en hope petet, ou war. Konmsi, akoz ou annan en biznes, parey mon dir, ou annan gro depans kanmenm ou fermen, ou pa konnen kot ou stand. An plis ki sa, ou ganny anmare par Labour, akoz ou pa kapab fer strategize ou biznes, akoz i dir ou pa fer sa. Me selman anmenmtan, ou pa pe ganny sa lasistans. I pa fasil ditou. Me selman, en keksoz ki pli enportan dan tou sa la, se ki mon krwar Minister Finans i bezwen fer refleksyon e tir leson dan sa lasistans e sa bann keksoz zot pe fer. Akoz ou dir sa? Parski mon believe tou dimoun i devret ganny lasistans. Mon krwar, dapre statement ki'n ganny fer, tou dimoun i devret ganny lasistans. Me selman, zot annan kriter, zot pe sey save serten sa, me selman, mon dir tou Seselwa, biznes Seselwa, mon believe, devret ganny lasistans. Ki ou pey tax, ki ou pa pey tax, ki ou azour avek ou bann... Non, sanmenm sa ki mon pe al lo la. Sirtou, obviously, si ou'n pey ou tax ou an lord. Si ou pa pey ou tax, ou en biznes ou. Me selman, sa biznes petet i annan son travayer pour peye. So, petet ou asiste li avek serten kondisyon, si i pa'n pey son tax. E la, ou pou war, gouvernman la, i pou war, ler i pe dig in dan tou bann kont, bann isi, bann laba. Lekel biznes ki genuine, lekel biznes ki pey tax, lekel biznes ki pa pey tax. So, demen, ler tou keksoz i tourn normal, i a vin en leson pour zot, i a vin en, e pa zis sa, pey tax. I annan en kantite sekter dan Sesel ki pa pey tax. E mwan, mon war li mal. Napa en biznes ki ou fer ki ou pa pey tax. Akoz ou pa pey tax? Akoz zis en bann ki pey tax? Tourism i pey tax, en lot sekter pa pey tax. Pa ou fer larzan. Si mwan mon fer 10 roupi, mon pey 1 roupi tax, ou fer 1 roupi, pe pey 10 sou tax. I annan en kantite biznes ki gouvernman pa anmas tax avek. Petet la nou ti ava annan en pli gro rezerv si gouvernman ti'n look after sa bann lezot. Pa krwar bann pti biznes pa fer profi, en. Bann pti biznes fer kantite profi. Me selman zot pa pey tax. Zot pa pey tax, apre zot menm zot ki kriy lasasen, ou konpran? E bann gro lotel. Pardon? Bann gro lotel. Wi, be se sa. Me i annan en kantite biznes ki pey son tax byen. Me selman i annan biznes ki pey son tax byen ki bann zanmi personnel ki dir i pa'n ganny lasistans. Mon konnen ka, par egzanp, enn mon zanmi, i ti dan en bon pozisyon somewhere, in arete de trwa lannen pase, in ganny en gro, son pansyon, son bann dues, in ganny en bon benefis, akoz in travay dir, sa 3 lannen, kantite lannen in dan biznes. Me, ou konnen ler ou annan en pti biznes, ou kit ou kont, menm kont ki ou kont personnel. So, tou sa letan, prezan in fer en lot pti biznes. Me la i pa ganny lasistans, Akoz zot war sa larzan ki'n travay tou son lannen avek en lot lakonpannyen lo son kont. Me i pa son larzan biznes sa, i son larzan personnel depi lontan. So, si ou'n asiste Barbara, ou bezwen asiste Robert. Pa akoz Barbara i napa larzan lo kont, mwan mon annan larzan lo kont. Akoz ki i pe fer la, Barbara? Sa ki mon war i mal, se ki, parey mon dir, mon pa pe blanm personn, me selman fodre zot regard sa keksoz. Ki i pe fer demen? Tou biznes pou dir, be, si i vin en pandemi ankor, be mon fer sir napa larzan lo mon kont. Tou biznes pa pou anvi kit larzan lo son kont. Tou biznes, ou pe ankouraz biznes pou fer bann trik la. Swa en boug pran larzan pou met deor, swa, mon pa konnen mwan. I pou rod en fason pou depans son larzan, oubyen i pou kasyet son larzan. Akoz si ou annan larzan lo kont, i pa asiste ou. I danzere pour lekonomi Sesel. I danzere pour, konmsi, sa konfyans dan sekter finans, ou konpran, pour lekonomi. E en lot keksoz, par egzanp, gouvernman, en lot leson ki gouvernman i devret regarde, lotel. Bokou lotel, mon pe koz lo lotel, lezot bokou, se mwan, nou koz lo lotel. I annan bokou lotel etranze. Foreign investment etranze, bokou lotel etranze. I annan lotel, nou bezwen lotel etranze. I normal, i annan bann gro chain, nou bezwen, nou pa kapab, me selman i annan bann lotel ki'n la, Sesel, i annan 30 an, Barbara. 20 an, 30 an. E sa bann lotel ozordi ankor parey i ti ete 30 an pase. Menm style, i ankor, e la, at the instance nou pe koze, si ou ale regard sa bann lotel, zot dan en leta, pa dir preski deplorab. Me si pandan 30 an, ou'n travay dan pei, ou'n fer good occupancy, ou pa'n invest nanryen. Sa bann lotel pa'n invest nanryen dan pei, si ou regarde pandan 30 an. Demann ou lekor, be ki ou'n fer pandan 30 an dan pei? Ozordi, ou deside, ou vin rod lasistans ek gouvernman. Be, si pandan 30 an, ou pa'n invest, dan ou kont labank i bezwen byen gra. Be, si pandan 30 an, ou pa'n invest, ou napa larzan lo kont. Be, finans pa demande, be, oli ou larzan? Ki ou'n fer avek? Ou larzan pa Sesel. Ki ou'n fer pandan tou sa letan? I viab pour les en foreign hotel run Sesel pandan tou sa lannen, i pa'n fer nanryen. Akoz ler ou invest dan pei, ou met larzan dan pei, ou pe improve sa product, ou pe donn en pli bon keksoz, pei i benefisye atraver tou keksoz. Petet zis ler pour zot al pey tax, zot pran ti larzan, fer renovasyon, apre i dir ou'n pas lo renovasyon, be napa lenvestisman ki'n kontinyen. So, gouvernman i bezwen regard sa bann foreign investment ki'n ganny konsesyon par lo la. Bokou konsesyon lontan zot in gannyen, ki zot pe, bon, mon apel sa, zot in rip off sa pei pandan tou sa lannen. E la ou vin rod lasistans. So, i annan travayer Seselwa, wi, ki ladan ki bezwen lasistans prezan. So, i vin en burden prezan pour gouvernman. Me selman, i a vin en leson pour gouvernman regard, e regard petet Seselwa, regard, donn priyorite Seselwa, ler i demann detrwa lasanm. Donn li, pa ler en etranze i vini, i demann sepa konbyen lasanm ou donn li, selman Seselwa pe rod kat, senk, sis lasanm ou pa donn li. Mon konn en ka, i ankor pe arive la. Mon konn en ka kot en etranze in ganny approval o bor mwan pour fer en lotel 20 lasanm lo en bout later 1000 met kare o bor Anse Côte d'Or. Napa en Seselwa ki ti pou ganny kat, plis ki kat lasanm, oubyen i pou ganny latet fer mal pour ganny kat lasanm lo 1000 met kare. Li in gannyen selman. Anyway, what about bann travayer etranze? Pe annan demann ki'n fer redundancy, dimoun pe dir met bann travayer etranze fas akoz sa sitiasyon, nou bezwen fer, petet, fer zot ale, GOP pa pe renew, nou bezwen rod Seselwa pour vin fer sa bann louvraz. Eski dan ou lotel ou santi i en mezir ki pou apropriye? Alor, nou bezwen aret viv, mon dir sa, nou bezwen aret viv dan rev. Minister Lanplwa i bezwen aret viv dan rev e aret fer petet, mon dir, sort of politik avek sa zafer lanplwa. Nou bezwen realize, be realis Sesel. Nou napa ase travayer Seselwa kalifye pour travay dan sa kantite lotel e sa lendistri touris ki nou annan. Nou pa kapab fer krwar pour dir Seselwa pou kapab ranpli tou sa pos. I enposib. Nou annan bann bon, bon Seselwa, travayer Sesel. Be i zis en handful. Ou pa pe gannyen bokou pour ranpli tou sa pos. Ou krwar mon pa ti a kontan lotel Le Duc i mars zis ek Seselwa? Of course, mon ti a kontan i mars Seselwa. Ou krwar mon anvi gaspiy mon letan, mon lenerzi, unless kan 3 mwan, 4 mwan pour ganny GOP? Bon, be la, i en pti pe pli fasil, be pour mwan al latet fer mal pour rod en GOP, pour al pey en pasaz avyon pour sa dimoun, pour rod landrwa reste pour met li. I vin en burden lo mwan akoz mon ki bezwen, i vin anba mon responsabilite 24 lo 24 pandan en etranze. I annan dimoun ki vini, petet ou pa ni sir si i pou fit pour sa pos kanmenm, in donn ou son CV, in donn ou tou sa keksoz. Be si ti annan en Seselwa, menm si sa Seselwa ti 80% as good as li, ou krwar nou pa ti pou pran? Nou bezwen realis pour dir, pa tou job Sesel ki ou pou ganny Seselwa pour fill. Mon a donn ou en legzanp, sekirite. Be si ou war gard napa ase Seselwa pour ranpli pos gard, ki mannyer ou ekspekte mwan ranpli mon pos Seselwa? Wi, nou annan sekirite, nou gannyen, me selman sa lalwa ki dir ou koumsa, si ou GOP fini, ou pa pou renew. Selman mon mazinen la, avek bann deba ki mon'n vwar, zot war pour dir pa fer sans. Zot war pour dir pa pou posib. En legzanp, si mon sekirite etranze, zot pa renew, be swa mon ferm mon lotel, swa mon bezwen travay aswar, al travay sekirite aswar ek en baton mon menm. Parski mon'n seye tou sa la, mwan. Mon'n seye annan sekirite Seselwa. Pandan 30 an, mon'n sey tou, mwan. Nou'n pran dimoun ki'n sorti dan prizon, nou'n pran dimoun ki pe refer lo drog. Nou'n sey tou, nou. I annan tre rar ki ou'n gannyen. Be sanmenm sa bann dimoun i vin fer 2 mwan, 3 mwan, i ale. Sa bann dimoun bomaten, sekirite, bla, bla, mon annan sekirite Seselwa. Bomaten, gard i call ou, i dir ou koumsa, "Msye Payet, yer mon'n pase, mon'n pran son tors, i ti pe dormi, pa ni konnen pour dir i pe dormi." Ou kapab dir li vin sers son tors kot gard. In arive sa bann keksoz koumsa. La ou kapab dormi anpe, akoz ou konnen pour dir ou annan sekirite ki ou'n anploye ki pe vey ou 24 lo 24. Si ou fer spot check lo li, son lizye i la lo sa kamera, i pa pe sorti li, i a pe fer patrol li. Se pour sa ki donn konfyans dan biznes pour fer sa. Si mon ti napa sa bann dimoun, bann konfyans, ek sa bann etranze ki'n fill sa bann gap ki Seselwa pa kapab fer, mon pa ti pou zanmen kapab annan en lotel koumsa. Nou bezwen realis pour dir, i pa leka. Napa Seselwa pour ranpli sa bann pos ki nou pe rode. Napa, i napa. OK, be dizon, lo kote ou menm, nou aprann pour dir ou fek fer renovasyon, ou'n agrandi lotel, byensir, byen pour epanwi dan biznes, nou tou nou anvi epanwi. Me eski ou ti napa en plan finansyel an ka en evantyalite oubyen worst case scenario, akoz zot dir ou dan biznes ou bezwen en plan, en plan pour evantyalite. Eski ou ti napa en larzan savings, social media, ou dir sa an ka en problenm ki arive? Nou konnen nou pa ti'n vwar COVID, nobody, konmsi personn lemonn in pran, konmsi i fer mwan toultan refer sa deklarasyon Donald Trump, missing in action, nou tou nou ti missing in action avek COVID. Eski ou menm ou ti deza annan en plan kont bann evantyalite? Barbara, tou dimoun i annan en plan evantyalite. Me selman, pa en plan koumsa, pa en pandemi ki pral pour sepa konbyen lannen. Ou annan en plan evantyalite, napa en dimoun ki, look, ou demann ou lekor, bann pli gro lakonpannyen deor. Take for example, Emirates. Be i ti annan en plan evantyalite li. Tou sa bann pli gro lakonpannyen, napa en lakonpannyen ki annan en plan evantyalite ek en pandemi lo sa nivo, ou konpran? I en keksoz ki ou ava annan en plan evantyalite, petet ou biznes in, tourism in tonbe, ou fer 60%. Me pour sorti, pour vin lo zero, en evantyalite koumsa, napa en dimoun, parey mon dir ou, napa en dimoun dan lemonn ki'n mazin sa, ou konpran? So, in vreman en keksoz ki napa rezerv ki pour ou ferm en biznes pour sepa konbyen mwan, ou konpran? Napa en dimoun ki sa. E dimoun, menm si i ti annan rezerv, i ti pou prefere ferm, deklar fayit, ki zis gaspiy tou sa rezerv pandan tou sa lannen, pour li zis zete, ou konpran? Dan en keksoz ki fermen. So, i annan bokou bann gro lakonpannyen pe bezwen fer sa. Be ou menm, eski ou pe mazinen ki ou plan la, fas a sa sitiasyon ki byensir bokou airport, bokou bann teritwar i ankor fermen, eski ou pe mazinen fer redundancy ou bann travayer, fer arete serten dimoun aret travay, oubyen ki dan lespri la? Alor, si mon ti ferm konpletman, konpletman la, parey mon dir ou, mon napa, la, mon lucky, mon annan sa promosyon ki vreman, Seselwa pe vreman vini, e i pe ed mwan pour pey mon bann lezot bills. Be si ou ti ferm net, e ou pa konnen kan ou pou ganny kliyan, ou pou napa swa pour fer en pe redundancy, ou konpran? Me selman an vi ki si gouvernman i kontinyen pey lasistans Seselwa, i napa sans vreman pour fer redundancy. Parski mon krwar, e ankor mon mazinen ki lanplwa pou bezwen realize pour met sa, pa vin en lalwa, me selman i pou bezwen sa travayer, e in arive kot mwan, e travayer i very happy to do it. Sa kwizin, restoran i fermen, nou, be la nou pral netway restoran, nou pral poli en kou, nou pral verni, nou pare pour ler nou reouver, e this is how it works pour le moman. Tou dimoun i pare pour on board, nou travay, ou war. So, sa pour Seselwa, be an vi ki etranze, gouvernman pa pou peye ankor dan en mwan la. Dernyen mwan i pa peye. Be mon pou bezwen gard, i annan en pe mon bezwen garde. Mon pou napa swa. Be nou bezwen rod en fason pey zot. Parey mon dir ou, mon sanse, mon pe fer en pe promosyon, i ase kouver en pti pe, be bann ki ferm konpletman. Mwan osi, mon pe demann mon lekor ki mannyer zot pou peye. Bann gran, gran lotel ki annan 100 e kek, 200 e kek etranze, bann pli gran ki mwan. Pa fasil sa, la. Mon demann mwan ki mannyer zot pou peye, konbyen letan zot pou kapab peye. Si zot fer tou ale apre touris. Parey sa dimoun i ale. Dele kelke zour pou ganny sa dimoun back apre. Sa dimoun, sa lotel petet in train li pandan 5 an pour lo son standar. Akoz sak lotel i mars ek son standar pour li, ou war. Petet sa lotel in train sa dimoun pandan 5 an. E si sa dimoun i ale apre, i vin en lot dimoun. Alor dimoun pou retrain ankor pandan tou sa letan pour retourn back, ou konnen. So, i en gro konsern pour tou lotel e tou sekter ki annan etranze ki travay dan sa, ki ed son biznes, ou konpran? I en keksoz vreman difisil pour les ou etranze ale. Nou pou bezwen les en pe ale, parski nou pa pou kapab soutenir sa kantite depans etranze. E pour nou, se ankouraz Seselwa. Me ankor, si tou gouvernman pe pey tou sekter, so, tou Seselwa pe ganny asiste dan bann sekter tourism. So, nou pou napa Seselwa pour travay, parski i ankor dan lotel, i pa ankor repouse parski gouvernman pe asiste li. So, ou pa pe kapab, petet i annan serten sekter ki dimoun pa travay, par egzanp, petet en boug ki travay dan car hire, i napa en job. Be mon pa kapab pran en boug ki travay dan car hire vin waiter kot mwan. Oubyen vin sekirite, i de keksoz konpletman diferan, ou konpran? So, ankor, nou bezwen, Labour bezwen realize pour dir, wi, nou pran Seselwa, me fodre Seselwa ki kalifye dan sa sekter, dan sa field, ki'n ganny train. Mwan, par egzanp, mon pa met en dimoun dan laklas pour train li. Be mwan, kot mon pase, mon train en marmay, unconsciously, mon pase, mon pe train sa staff. Parski mon pe train li lo mon standar. Ou konpran? Mon pase, mon pou dir li, be sa ver i sipoze koumsa, oubyen mon deside pour dir, mon anvi kat ver lo mon latab. So, mon train li pour met kat ver lo mon latab. I mon standar ki mon anvi dan mon lotel. E i pran letan pour train lot dimoun pour sa bann pti keksoz koumsa. E sa bann keksoz, i pa zis saler. I bann pti detay dan lendistri touris, i bann pti detay ki fer ou vin pli sa ki sa lot, ou konpran? Konmsi ki fer sa diferans. Wi, si ou pe koz lo en standar four star, five star, ou bezwen annan sa detay, sa detay dan servis, sa detay dan tou keksoz ou fer. E pa fasil ganny dimoun koumsa. Be fas a sitiasyon pandemik COVID-19, eski ou krwar pour dir, ou senserman krwar pour dir nou merit kontinyen depan lo touris, oubyen ki mannyer ou krwar nou merit, si wi, ki mannyer nou merit market Sesel a lavenir? Alor, definitivman, mon mazinen, nou pa pou kapab, mon pa war nanryen ki kapab ranplas tourism Sesel pour lekonomi Sesel dan limedya. Mon krwar touzour tourism pou reste. Selman a lonterm nou kapab fer lezot keksoz. A lonterm, i annan kantite lapes, i annan lezot keksoz ki nou kapab fer. E gouvernman, mon mazinen, i bezwen pe regard ladan. Me selman nou bezwen mazinen pour dir tourism pou touzour pilye lekonomi Sesel. E nou sitan annan en zoli, zoli zil ki nou bezwen mazinen pour dir nou pa kapab les sa viris, sa COVID, met nou ater ki nou pa pou zanmen leve, ou konpran? Nou invest dan bann zoli, zoli lotel, tou sa bann, e tou dimoun, se lamazorite i revolve around tourism. Dimoun pa pou kapab sanz zot lavi, al sanz zot skill ki'n fer la pour fer en lot keksoz. Nou, nou bezwen rod en fason ki mannyer, ler tou keksoz obviously in korek, ki mannyer nou pou anmenn sa kliyan back Sesel. Sa ki pli enportan pour mwan, dan mon avi. Mon lide, petet dimoun a krwar en lide fou. I kapab en lide fou, me nou bezwen, parey toultan dokter i dir ou, nou pe viv dan new normal. Be new normal, i pa zis lo lasante, new normal i dan ou biznes osi, dan tou keksoz nou bezwen en new normal. Dan ou marketing i bezwen en new normal. Gouvernman i bezwen rod keksoz. E ankor, gouvernman i bezwen met dimoun, fer komite, met dimoun ki annan lespri, dimoun ki met keksoz lo latab. Problenm, enn ler nou annan en tandans Sesel, nou fer en lalwa, en proposal, nou reve aswar, nou leve demen bomaten, nou fer en proposal, i backfire lo nou. Apre la nou rod dimoun, nou rediskit sa, ou fer dimoun tonm en ta latak avan, nou rediskite, apre la nou dir ok, la nou ganny proposal. Be akoz nou pa anmenn dimoun, diskite, and then nou propose. Sa ki nou... Par egzanp, si dizon ou ti annan pouvwar, kwa, ki mannyer ou ti pou market Sesel ou? Lo, parey mon dir, mwan, nou tou la, nou fini war pour dir Sesel pe al compete ek Maurice, Maldives, tou bann zil, nou en island destination. Menm bann pei, menm pei, e Lerop, wi, Karayib, partou. Me selman, petet Lanmerik, dimoun pa pou tro tro ale, e luckily nou pa ganny dimoun, bokou Ameriken ki vin Sesel, so nou pe konsantre lo Lerop isi laba. Ler tou keksoz in safe pour vin Sesel ki, mon pa konnen ki mannyer nou pou organiz avyon, guidelines, selman ler konmsi keksoz in, nou dir ok, nou konmans pran kliyan, e nou bezwen realize nou pou bezwen, nou pou ganny COVID ankor Sesel. I pou bezwen arive, mon mazinen, si nou pou pran kliyan. Me nou bezwen aret paranoid avek sa viris. Nou pou bezwen viv ek sa viris. Dimoun pou bezwen viv ek sa viris, Barbara. Dimoun pou bezwen mazinen pour dir sa viris i pou la li. Enposib, fodre amwen demen ganny vaksen. Selman mon believe ki ou pou annan touris ki pou vin ek sa viris Sesel. Me selman sa viris petet nou ase sanse konman en pei, parey ou pe dir, petet i so or whatever. Mon pa believe petet sa viris pa pe tro pran lo nou kontinan, lo nou zil, whatever. I gannyen, me selman petet i pa destriktiv parey Litali, isi laba. So nou pou bezwen viv avek. I byen, nou pou fer bann practice, whatever, mannyer social distancing, whatever. I vin parey en practice sa ki nou pe fer la. Me selman mwan, parey mon dir, nou bezwen think outside the box, ki mannyer nou pran touris. E mwan, mon believe, akoz nou pa seye? Nou bezwen seye pour nou konnen, si ou pa seye, ou pa pou konnen. Akoz nou pa, dan plas fer price war avek bann zil, ou fer keksoz ki lezot zil pa pe fer? Akoz nou pa, gouvernman met en mekanizm an plas, akoz en avyon, i pou rode kot pei, kot destinasyon pe ale pour li viab, pour li vini. Si i pa viab avek en half load oubyen en quarter load pour vin Sesel ek touris, i bezwen avyon preski plen, whatever. E li pa pe al fer promosyon, akoz i pa vo lapenn pour li vini. I pa pou vini akoz deza tou bann avyon dan problenm. So, akfer i pou vin Sesel, si i pa pe fer larzan, i pa al rod destinasyon kot i fer larzan, kot i ranpli. So nou, dan de keksoz, nou bezwen avyon vin Sesel, e nou bezwen avyon vin plen pour ranpli sa bann lotel Sesel. Akoz gouvernman pa dir, ok, annou fer tes pour de trwa mwan, regarde si i marse. Dir, ofer, ler, parey mon dir, tou keksoz in an plas, tou keksoz in pare, nou'n pare pran kliyan. Akoz pa ofer free flights pour Sesel? dir, OK, tou touris ki vin Sesel, avek serten kondisyon, ki fer serten depans Sesel, ou annan ou rezervasyon, la, ou konnen ki lotel ou pe ale, ou pe al depans tan, ou vin free Sesel. Gouvernman i subsidize sa avyon, ler i vin lotel, lotel i anmas en pe sa larzan ki in gannyen, dan plas in fer desann son pri, in anmas, dan plas fer desann, in pran sa larzan ki fer desann son pri, in anmas sa konman en tax, whatever airline tax, mannyer ou apel li, i pey gouvernman back, gouvernman pa, si gouvernman i anvi subsidize en pti pe ladan, i kapab subsidize akoz i pe anmenn forex dan lekonomi. Me gouvernman i ganny back sa larzan, i repey en lot avyon. So gouvernman i konmans ek en fon pour ranpli de trwa avyon pour vin Sesel. I pou ganny back sa larzan, me selman i met en mekanizm an plas ki napa fraud, napa isi, napa laba, ki mars byen. E mwan, mon believe, this is the best, mon personal belief, this is the best way pour start Sesel. E, Barbara, konmela demen, nou dir pandan 3 mwan, Emirates pe, tou Seselwa kan al Dubai, avyon i free pour nanryen pandan 3 mwan. Pandan plas ou met dimoun lo airport pour al Dubai, kanmenm ou napa larzan, ou pou al rod en lafason, ou pou al prete pour al Dubai ou. Ou konpran? Be akoz nou pa mazin sa pour anmenn Sesel? Sa i mon lopinyon, e mwan, mon senserman believe ladan, e si nou pou dormi dan bann minister ki nou pou rezet bann lopinyon koumsa, bann sa, then nou annan en problenm. Petet pour nou terminen, nou napa bokou letan ankor la, i 8 er mwen 10. Ki leson ou'n tire atraver COVID, pozitif konman negatif, e ki pe arive osi avek ou klib foutbol Côte d'Or la? Look, tou keksoz dan lavi, pour mwan, mon pran li, i ariv pour en rezon. OK? Tou keksoz i ariv pour en rezon. Mon krwar Seselwa i en nasyon kot i pran tou keksoz pozitiv, mon mazinen. Wi, COVID in vreman the wrong thing pour tap nou. I fer kantite fanmir soufer, i fer kantite keksoz pa mars byen. Me selman, dan lavi, it's not about larzan. Mwan, zanmen mon'n fer biznes pour larzan. Mon fer biznes pour satisfaksyon, OK? Always. Satisfaksyon premye. Si Barbara i vin kot mwan, i pa kontan, mon kapab plere, mon pa pe get sa larzan ki Barbara i vin kot mwan. Fodre Barbara i kontan. Ler Barbara i kontan, then mon satisfe. So, ki mon ti pe vin lo la, se ki Ki leson ki ou'n tire? Wi, se ki sa COVID in fer ou regard ou biznes dan en lot fason. In fer tou dimoun, mon krwar, regard biznes dan en lot fason. Konnen ler ou biznes pe marse, annan kantite keksoz ki ou pa regarde, i pa regarde akoz i pe marse, ou pe pey ou loan, ou pe pey sa, ou pe pey ou travayer, tou keksoz i mars byen. Me bokou dimoun pa regard zot kou, zot cost. En senp legzanp. Mon annan sis swimming pool lotel. Mon les mon bann laport swimming pool mars 24 lo 24, san, i pe marse. Me selman la dan COVID, mon bezwen met de ziska 4 erdtan on. Me 4 erdtan on, i still prop li. Me konbyen kouran ou'n sove? Fason ki ou viv, ki ou depanse, sigaret, bwar. Mon mazinen, i ava fer dimoun konsyan pour dir lavi, lavi, e a long term, i ava edik dimoun ki mannyer pour viv pli byen, ki mannyer pour koup keksoz ki pa neseser. Viv en pe pli senp, viv an fanmir en pe pli byen. Ou konpran? Sa la. So, tousala. Mwan, pandan 2 mwan, mon'n al lapes plis ki mon'n al lapes pandan 3 an, mon kapab dir. Bann la, mon zanmi ti krwar mon pe vin en peser. Ki ou tim foutbol pour nou terminen? Wi. Non, tim foutbol, federasyon i le kontinyen avek sa lig, parski nou'n konmanse, parey mon dir, nou pa kapab arete. Nou pa kapab aret tou keksoz dan lavi. Sa nou pa arete. So, nou pa kapab les COVID vin fer nou vin parey bann paranoid, bann bobo, kapab dir, ou konnen. Bann robot. Bann robot, so. So, mon mazinen, nou bezwen kontinyen avek foutbol, me selman, mon koz ek mon tim, parey mon krwar tou lezot tim i fer. Konnen, tou dimoun i kontan ler i fer foutbol, sa, i ganny en pti allowance, ou konnen. Me selman mon dir ek mon tim la, look, nou bezwen zwe foutbol pour leker, nou zwe foutbol pour leker la, sa lafen sezon la. Apre nou a regarde, parski napa larzan pour met dan foutbol la. I pa priyorite, i pa priyorite. Annou fer li for fun. Federasyon in met a dispozisyon en bon incentive, mon mazinen, i dir pour increase sa kantite incentive pour sa ki ganny lig, premye, dezyenm, trwazyenm. E menm ziska senkyenm, i annan bon, konmsi en bon fans, konpare ek lontan ki pa ti apresye nanryen. E zot in vreman mete, akoz mon krwar federasyon sa lannen in vreman vey en pe plis son depans isi laba. So, i annan bon fans. So, mon dir ek zot, travay pour sa, sorti premye, dezyenm, trwazyenm, whatever. Tou sa ki zot gannyen dan sa lig, it's theirs. So, travay pour sa. Travay pour sa incentive, sa ki zot pe gannyen. Everything is theirs. So, e tou zot i kontan. OK, Msye Payet, mon pou dir ou mersi pour vini ozordi bomaten. Byensir, mon annan diferan text osi ki'n antre, annan dimoun ki pe dir offshore i depas touris. Zis fer zot ouver kont, Sesel nou ava ganny larzan. E i annan ki dir i pa war akoz ou pa kapab train en Seselwa parey ou train en etranze. Si zanmen nou bezwen met travayer etranze ater. E i annan osi ki'n siport ou bann pwen an se ki konsern tax, bann soz koumsa. I annan plizyer sa ki'n antre. E i annan dimoun ki'n menm dir ou, petet si ou fer ale en pe travayer etranze la, ki pa dan limedya, i ava koup en pe lo depans, koup en pe lo ou rent. E nou konnen pour dir Seselwa pe fer bokou dan redundancy. I annan bokou pwen ki'n sorti, Msye Payet. Me parey zot dan touris, menm si mon pa direkteman ladan, mon dan fanmir ki direkteman dan touris, mon swete ki nou lekonomi touris i rekomanse, ki COVID i ganny met anba kontrol, pa anba kontrol, bon, mon anvi fini net dan lemonn, e ki nou lavi a retourn normal. Byensir, nou tou, tou dimoun dan lemonn, pa zis petet WHO oubyen bann gouvernman, me tou endividi bezwen vin devan pour ede e mon konnen pour dir ou annan ou promosyon ki ou pe fer. Mon swete ki bokou dimoun i kontinyen vin dan ou promosyon. Mon konnen i annan en group dan mon fanmir ki pe planifye pour vin kot ou. E all the best pour lavenir. Mon konnen i pa fasil pour pran letan pour bounce back, pour retourn normal, me avek pasyans, byensir, perseverans, keksoz ava amelyore. Mersi pour vini. Mersi, Barbara. Mon swet tou dimoun, Sesel, hopefully, tou keksoz ava mars byen.